Ку йыша кӑшӑллӑ вирусран таса вырӑнсем те кӗреҫҫӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулсан хӑш-пӗр районсенче хушма чараксем кӗртме тӳр килет, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Сыхлӑх эмелне ярас ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелеменни куҫ кӗрет. Прививка тума килмеҫҫӗ, шур халатлисем больницӑра ҫынсене пулӑшмалла чухне вӑхӑта сая ярса лараҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Иртнӗ талӑкра 143 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ, 22-шӗ амака парӑнтарайман. Вакцинаци чи шанчӑклӑ мел пулсан та прививка тӑвакансен хисепӗ чакса, чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Сӑмахран, транспорт тытӑмӗнче амак ҫаклатакансен шучӗ 28 процент хӑпарнӑ. Ҫакна шута илсе Олег Николаев халӑх турттармалли транспортра сыхлӑх йӗркисене ҫирӗплетме сӗнчӗ. Кашни ҫын маска тӑхӑнмасӑр тимӗр утӑн хускалмалла мар, йӗркене хушура ҫирӗплететпӗр, терӗ вӑл. Шел пулин те, кӑшӑллӑ вирус ҫамрӑклансах пырать. Шкулсемпе ача сачӗсенче чирлекенсен хисепӗ йышланать. Шкулсенче тата ача сачӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттерме юрать, анчах класпа е ушкӑнпа кӑна. Ашшӗ-амӑшсен те прививка тунисем кӑна унта килме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 500 ытла ҫын прививка тунӑ. Чир сарӑлассине шута илсе 60 ҫултан аслӑраххисен, аслӑ шкулсемпе колледж тата техникумсенче вӗренекенсен, промышленность тата ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫлекенсен сыхлӑх эмелне ӑша ямалла. Прививка тусан ӗҫрен хушма икӗ канмалли кун пулӗ. Ҫак йӗркесене те хушура ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.